No nii, ja tervist tagasi minu kanali vaatame järjekordset videot, milles on taas kord ühe toote ülevaatamine ja tutvustus. Tänases tootes on meil kevadisest ostetud superhea mänguri Hiir. Ja ka see toode on mõeldud giveaway au. Ja sellel ajal, kui video on juba YouTube'is ja see video vaatate, on need auhinnad juba välja saadetud võitjatele. Ja sellest tootest siis nii palju, et nimeks on ta siis A87 7-lupune LED USB juhtmega mänguri Hiir musta värvi. A874 3200 dpi 7-lupune LED USB juhtmega mänguri Hiir ühildub arvuti ja sülearvutiga. Tõepoolest võib kasutada siis nii arvutiga kui ka sülearvutiga. Põhimõtteks on ta siis ergonoomiline disain, sobib teie peopesaga maksimaalselt, annab teile parima mugavuse, võimaldades pikka aega kasutada päeva jooksul. Et nagu mina olen ka ju rääkinud, siis siin on, nagu te näete, on see käel hästi ergonoomiline, eriti just parema käelistele. Et see on mõeldud siis parema käelistele. Et teil on iga näppu jaoks on põhimõtteliselt oma koht olemas. Et see osa siin, siia läppe pöial teil. Siis esimene, siia läppe teil esimene läpp, sellele kohale siin. Siia läheb teil teine näpp ja üks näpp teil läheb siia ja kõige pisem näpp läheb teil siia. Et ühesõnaga teil on iga näpp jaoks oma koht olemas, sest niimoodi on see väga mugav on ja ergonoomiline. See on tavaliselt selline Hiir suurus sobib igasugustele kätele. Minu sobib see ideaalselt. Ja käsi ära ei väsi, see on hästi mugav. Et see on ergonoomilises mõttes, mis on see hästi hea, et ma soovitan täiega just siukse kujuga Hiiri, ma soovitan kõigile mängijatele ja üldse inimesele kasutamiseks ja see on väga hea hinnaga ka eriti võib käepäsid ostetuna. Kõigile võime seda osta ka osta.ee samamoodi. Nii, nupud, 7 nuppu kerimisrattaga, siin on need kerimisratas olemas, 2 külgnuppu, mis on siis siin ja üks dpi nupp, mis on siis siin Hiire rulliku all on siis dpi nupp. 2 külmnuppu, mis on siis siin, on ees ja taganupud, ehk siis nagu edasi ja tagasi kerimiseks. Lehekülgede ja kaustade seerimisel saate vabalt liikuda edasi või tagasi, et näiteks kui te vaatame, mis siit kaustu otsite või vaatame mingid lehekülgid, siis näiteks vaatate nagu edasi, lähete edasi, vaatate tagasi, lähete tagasi. Et väga mugav ses suhtes, et hästi mugavus on see tehtud ja lihtsaks ka. Reguleeritav teepi nuppis asub siin, siuke nupp. Saata vajalikuselt kohandada Hiire tundlikkust ja eraldusvõimet vastata oma vajadusele. Et siis saate vastata oma vajadusele, saate siis nagu kiiremaks või aegsemaks seda teha ja tundlikumaks, vähem tundlikumaks muuta. Klassikaline vee voolab pragu, muudab selle atraktiivsemaks, et siis siuke nuks nagu vee voolamine, üks proola, see oli nagu, et on kujundatud nagu tõlase ja atraktiivisem efekt. Spetsifikatsioonist siis üldine. Mudeliks on A874, tüüp Hiir, omadusteks on mängimine, uudsus. Materjal on ta plastik siis. Funksioonist on tal valgustatud siis, et siin on siis LED on siin all nagu ka. Ja siis siit see kõik põleb niimoodi ilusesti värvid vahelduvad tal. Ja ka see peamine osa peaks sinne ka just hõuguma ja põlema nagu LED-iga nagu samamoodi. Ja siit küljelt põleb ka. Ise ma kasutan seda ka ja nagu kui mul see ükkene hiireneks läheb rikki või tuks siin natuke hakkab jama, ma kohe tõin välisema tuua hiire niimoodi, et ma lihtsalt vahetan välja, ostan alati siukse hiiri, et nagu ma jumalan need hiiri ja ma soovitan täiega neid hiiri, kõigile ma soovitan, see sobib põhimõtteliselt kõikidele kättele. Ma pole küll vasaku käe omi näinud, et neid, kes on vasaku käesed, et te peate ise otsima siis käepestis lappama, et äkki te leiate siis enda mõne vasaku käes oma ka minul on parema käe, siis ma kasutan nagu parema käe hiirt nagu. Värvus on must, hiire tüüp on optiline hiir on ta siis. Toot üksik asjad. Resolutsioonides on tal siis võimalik siin 1000 dpi, 1600 dpi, 2400 dpi, ja 3200 dpi, et on võimalik siis nagu selle dpi nupuga siis seda nagu muuta siin. Süsteemi tugi, et ta toetab siis Mac OS, Windows 2000, Windows 7, Windows 8, Windows 98, Windows Mi, Windows Vista, Windows XP ja Windows 10 samamoodi. Viitas on tal juhtmega, siis siukene mõnus, nöör juhem, võib öelda kõis juhem, tugev,
vastupidav ja hästi hea. Sõlme ei lähe otseselt, ta nagu sõlme ei nagu kipu. Ühendus on tal USB 2.0, et siis saad ühendada siis USB pesaga. Mõõtmed ja kaal. Kaabli lühikuseks on tal siis 1,4 meetrit, et piisavalt palju ruumi jääb igale kasutamiseks. Tootekaalus on siis 1310 grammi. Pakikaalus on 1700 grammi. Toote suurus on 13 × 8,5 × 3,5 cm. Pakki suuruseks on siis 15 × 10 × 5 cm. Ja hinnas on seda siis 4,45 eurot kõigest. Et jah, ma soodan seda esitada teile kõigile. Ja kui teile video meeldis, siis kindlasti palun likeige ja kommenteerige minu videot. Ja kui te pole minu kanal veel tellinud, siis ka tellige minu kanali. Ja muidugi te saate oma analüüsid teha, kas see jääb võimalik. Anna see linki tasse description'ist. Või kui te vaatate minu kõrval paremat kärg kanal nurgas, siis seal on minu PayPal, kus on õppus autunud. Samuti on mulle mõne kanalisi teha. Anna see tasus pole oluline. Ja see on teile palju võimalik, kui ta tasa soovib. Ja muidugi mulle saate ka fanmaili. Fanmaili on olemas analüüsid olemas. Fanmaili on kirjad, pildid, sellised pakendused, nii kõik muu. Mida mulle saate soovite. Fanmaili avamise special videos, mida on fanmaili üle. Ja et selle toote link tuleb kõnestel analüüsid on samamoodi. Ja et need, kes giveawayd ei võitnud ja enda seda kiirte saanud, siis soovitan minna teile GearBesti ja tellida seal endale see oma maitsele vastav mänguri hiir. Ja kindlasti GearBest toode ostajasse kasutage minu referral linki, mida see saab samamoodi. Ja mainige ära siis tellimuse tehes, et ostate allromantse soovutuse. Ja kui te aitate mulle GearBestiga partnerluse saada, siis tasuta toote nende poolt saades hakkan ma teile neid ka ära jagama giveawayd. Nägemist, kunnel.